Nangaro din irugi nga iba sa papagayam na ito lagip ti NAPALABAS ni pagayam ti nga Vanessa itilawag siri. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemy, kunada no ti makiayan-ayat o no makirelasyon iti opposite sex. No may sa nga lalaki ket makirelasyon ka iti may sa nga babae. Vice versa. Ti may sa nga babae ket makirelasyon iti may sa nga lalaki. No addaan da ti relasyon agayan-ayat, agpinpinateg, agnubyo, agnubya. Iso kan ito iti bangted ti inspirasyon iti panagadal. Nga ta? Digdi na duma uwan ko nada. Ngayon digdi na duma Manong Nemy ko nada kada ito iti distraction. Mang tipid, mang lapid, mang dadael ti konsentrasyon. Ti anyaman nga tao nga agbasbasa ket relasyon. Kasanon no masulisog da. Kasanon no saan nga napudno ti may sa kadakwada. Saan ka di nga madadael dahi nga relasyon ken madadael ti konsentrasyon iti panagayan-ayat. Kunada Manong Nemy nga adda panawen ti tunggal panag tunggal pasamak diti lubong. Panawen ti panakipasngay, panawen ti pupusay, panawen ti panagadal, panawen iti panagayan-ayat, panawen iti panagpamilya. Kastoy man ngarud-ngarug giyak ti amin. Naragsak Manong Nemy tinariingak nga pamilya. Agsipud ta, mabaling ko'y panakkel nga addaan kami iti naganak nga nakasaysayaan. Agbadpada Manong Nemy nga trabaho da papa kini mama. Tagpadpada da nga rod nga nag-atorpos iti kolehyo. Agpadpada da nga mop obisina ket napintas ti sapul da. Adaan kami ti kabukbukudan nga balay adda may isa katulong mi Manong. Talukam nga kakabsat ni Manong John, ni Manong Richard, ken siyak. Buridek ken kakaiso nga babae. Nugasta nga dadagiti kundaway nga kasarita na kami da papa ken ni mama ket syempre awan ti sabali nga umuna nga ibagada no saan nga panagsingsingpat mi, panagpimpinateg mi nga kakabsat, panang respeto ti tunggal maysa, panagbuteng mi kinapo Dios kahit mga sawen saan kam nga gararamid no amumi nga saan nga nasya at tiramidan mi. Awan kas iti kunada nga panangipasnek iti panagbasa. Saan kami pailaeng nga makiayan-ayat no dumtengen ti panakarik na biday tangarik na dete makirelasyon makiayan-ayat. Bilin data da papa kini mama Manong Nemy ket nagtungpalmet dagiti duwa kakabsat ko. Tay di addadan nga agpadbati di college to Manong June kini Manong Richard. Awan piyam amuda, awan ti bagada nga girlfriend da. Siguro, ilimlimad dalaang, nakunak mo tinakam ko. Banag Manong Nemy pagsalsalutsudak ida. Kuya, pag pinustahan dala, ada girlfriend mo. Nawampay, sibli aman. Sika Kuya Richard, adan, awan. Di mo amoy nga dadati kang runan nga iparit na papakin ni mama. Di mo kunain nga si kakakaiso nga babae nga kapsat mi. Nga bordek nga babae nga anak da papakin mama si kantot na aram. Hala, kumada? Oy, Vanessa. Saan nga si ka nga babae kapsat mi ti mangibabain, ti pamilya tayo. Naglagipin. Ha? Model family, ti pamilya tayo. Ni papa, ada ka di damag mo, ada other woman na. Kastamat na naroon na kini mama. Napuutam ka din nga nagapa. Di kita naganak ka na tayo. Ang mga nusad dang ipadlaw ka na tayo. Madlaw tila tayo risad dang ipadlaw. Nusad kinawatan. Napuutam ka din nga agbismisuot ni mama. Napuutam ka din nga saan dang inuni. Tano da problema da papag ni mama. Di ako man naging inuni.
nagtultuloy tinapintas ng relasyon na ginaganak tayo. Iso nga, si ka Vanessa, ha? Agtungpal ka kadakwada. Agtungpal kami. Wala agtungpal ka kada kami nga duwa nga manungan. Nalawag ka di? Ya? Sige, kuya. Gusto ko na kayo. Di saan? Api ko mga amin nga makinubyo ak kada umot pag-aharim ganyak o bingak pain. Ngimidada ko ni third year high school Manong Nemy nalapsatak mat siyempre. Ado mo ito nakita-agar-arim ganyak Manong. Kat adamat ito nakita-crush ko. Mariknak mo ito ni ayat Manong. Dito ka din tikunadang ayat. Nakasingsingad ni Rico kanyak Manong Nemy kay skolaak siyempre. Isupay para kanyak edisot kagapuan. Iti eskwela mi. Kinabud no na ado da kitay agkras kang kuhana. Awan ti sabali nga pagsasaritaan dagiti padak nga babae no saan nga ni Rico. No adda umong dagiti babae pagsasaritaan da ni Rico. Siyak lang ko man ti arman ni Rico. Ang maaklo na kasigod. Ay, nagwapo. Sino ko matusaan nga mang pampantasyo kayong kuha na alaman? Ngayon, samad nga sikat kayat na. Siyak met. Oo. Siyak. Baka no hangad na tayo. Ngayon adda talagang ipatpateg na. Dati kang kanayo ng kakuyog-kuyog. Sino ko mo? Ni Vanessa. Di ba Vanessa? Ha? Ay nga Manong Nemy nga nagdato ni Rico kanyak. I love you Vanessa. Rico, as a friend. Kasag classmate, dahil lang. Ubing tapay. Third year high school tapay lang. Kasan ko ma? Gimarik na ako niya yan. Promise. Saan ta naglabas? Holding hands, okay lang. Pasaraakbayan ka, okay lang. Kan basaray. Takawad ka ti halik. Nakawan ka ng halik. Kapag ko mga takawan pa lang, diya pala iyan ta. Diya pala ided. Madino tinaktakaw. Sige. Nusok ko nandi sa nga tinaktakaw. Basta ipakadakin ka. May I embrace you, may kiss you, may I kiss you. Jack na pupuutan Manong Nemy, inaklon ko ti panagayat di Rico. Dahito itan ti problema ka. Kasanon, numaamuan da papake ni mama. Anya teramidan da papake ni mama, numaamuan da. Manong Nemy, dagiti duwa nga lalaki nga kakabsat ko, itiya nang ipagaak ngayon muna. Inong tandak Manong. Kiti advice da kanyak, masapol nga siyak, mismo ti mangibaga kada papaki ni mama. Saan nga, adan tumangidandanon kadakwada nga sabali. Iso nga tinaminsan ng gundaway, Manong Nemy nga mariknak, madlaw ko nga napintas timud, da papaki ni mama. Agbuy-buy da TV. Saan nga tamat nga makadisturbo. Hindi ito masaday ka kadakwada. Ma? Pa? Vanessa, kumusta rin ito nakalaplapsat kakakaiso ng anak mi? Balasang kan. Kinuna ni Papa. Balasang ako nga talaga pa. Ma, pakawanin daw. Do, abang pagpakawan ka? Gaputa, diyan na itong paltibilin nyo. At the boyfriend ko, sanda nga nakauni Manong Nemy as in nga nabiglada. Di da pulos namnamain. Sanda nga naguni. Pa, ma, pakawanin tak ko ma. Pa, agbalin ng inspirasyon ko. Ti, panakirelasyon ko kini Rico. Pa, ma, sanggambat nga aglablabes. Aging galang ti holding hands. Kinapod nuna. Na minsan lang nga, kinis na ti lips ko. Nadyalaan. Agyamankami ta. Impudno ka na kami. Well, numambaysan ka nga nagtumpal ti bili ni ka. Pagyaman namin tagpudno ko matlang.
Kat gusto niyo bagam, masapol nga at limitasyon nyo. Okay, ha? Handa ka kaungat? Tanya ko maturong nga pangungat namin ka. Agung kam to na nagsikog ka. Kasano ko nagsikog ka mo. Saan to nga mapasamak na ita? Sigurok to lang, madan asawa. Dapat lang. Sigurado ka kadi nga napudno ti panagayat ni di ko ka? Sure ha. Nakadado nga babae nga agkas kang kuhana, siyakti kinayat na. Kinabudno na, nag-asrak ka no ta siyakti kinayat ni Rico. Arisyo nga talaga nga din to agbalbalyo, ti panagayat na. Sure ha. Kasano no. Makitam to nga da sa baling nga kakuy-kuyog na. Anan to nga dat marignam. Saan to nga mapasamag deta ma. Kas pagarigan lang. Oh, basta awan ma, basta kaspagarigan lang. Kaspagarigan lang ta, ibaga nang ag-break kayon. Anat marignam. Siyempre, nasakit. Nagsangit ak siyempre. Diya kayat nga, mapukaw ko ni Rico. Iso ti first and last love ko. Alawin la. Sige. Okay, palubusan na ka, ngem. Ada limitasyon na. Kan saan mo may pinsan bukbuk tirik nam kang kuhana. Ta just in case nga saan nga kayo nagkatuluyan, saan kanto ang masaksak tanunay. Mawatam di kahit kosawan? Pa, mawatak. O sige. Bahala ka ha? Anak to nga papabasulan kay mamang mo no bilang tag-problema kanto kas pagarigan. Ta kami kat saan kami nga nagliway kang ka? Kada kayo? Di ba ka sa dawak? No, apay nga sika nga babae nga kakaiso ng anak mi nga babae kat sikapitin muna akas to eh. Iden to da, manong mo ka John, kan manong mo Richard. Nga usod dati lalaki kat awan ti pukaw doon nga spagarigan ta makigirlfriend da. Yung sika babae. Naarim kan sa. Saan mo ta pa? Saan? Mahala ka kini mamang mo. Honey, apa ko mga aking kuha na. Di ba? Inistorya mo't kanyak, nga idiada ka pala in high school ka na boyfriend mo. Sama na siya first love mo, di ba? Saan nga mako na first love ko ni boyfriend ko diadak ni high school. Puppy love. Kahit yung sawan ma, nadan kami ni boyfriend diadak di high school. When? Mahalak ka kang ka. Ngayon saan nga kahit nagkatuluyan. Saan na nga rin mapapapang mo nagkatuluyan me. Di nga rin nagsinakay ngay. Anat napasama? Siyempre, nasakit. Iso nga, dedakam to mapabasulan ka ni papang mo bilang nagsagaba ka, gabot tinasapa nga pa yung nakarelasyon mo. Nagtultuloy ti relasyon mi, kadragsak mi, kani Rico, Manong Nemy, aging ka nagturpos kami iti high school. Di makadakas Manong Nemy sa angkam ngagbadpada iti kurso. Kang runan ti amin sa angkam ngagbadpada iti eskwela. Di baga na kanyak data medyo maditi mariknak. Rico, opi kung saan nagpadpada ti kurso. Dito pa lang idi, ti kayat ko. Agbalin na ka engineer. Kitsi ka, agbaling kamat nga nurse. Kan sadya ti pagbasa, gabutan. Ada discount ko. Kabagyak taking kukuha ti university. Kasanong rudan, nga niya. Di mamano talagang nga kita. Kasano nga rodin na isukat nak sa bali. Kasano na dan sa bali nga girlfriend mo. Kasano nga akto nga rodin. Dahita nga sa ludsud Manong Nemy kat awan ti makasungbat. Kasano akto nga rodin no dantun sa bali nga kayan ayat nobya ni Rico. Ilinto Manong Nemy tati pagbasaan ng university kat adu digiti na lapsat nga babay. At damat digiti lalaki Manong Nemy nga kras kanyak dito'y pagbasbasaak
Ngayon saan ko ida ngayon taltalek. Liklikli ka kida. Kat niri ko. Liklikan na nga ta. No adari kita agkras kang kuhanan. No kasano ti kaado di kita agkras kin ni Rico di adda kang pelati high school saan nga maliklikan manong nakastamet ita. Nga da kami ni ti college. Sabi ko nga tawan. Sabi ko nga kinun ko na. Katap no magwarjak isuna Manong Nemy no adda tiyempo. Teksak. Rico, mabaling ka tawagan? Saan nga text back? Ngam tawagak latanuhan. Sumungbat na, hello, apay? No, apay ko nung. Kit siyempre, ore mamanutan nga kita. Basta agsarita ta. Ada obrak. Ano obrak ko mo? Ada basbasahe. Makadisturbo ka. Ha? Ano to ko nam? Makadisturbo ka. Makadisturbo akitan. Kit talaga amat. Kasto agtulag ta ka na siya. Garot. Kasan pa nagtulag ta kita ta ngarot into malam. Sakbay nga gawid ka di balayo. Sakbay nga gawid da. Kahit ko ang kita ta. Mabantak dinner. Mabalin? Sige, ngarot. Ayan. Sige nga rin. Basta kita tanto. Iti restaurant nga dati-dati. Kasta nga rin dinapasamak manong nag-dinner date kami. When early dinner. Gabot at dapalan Janit. No mga winta. Agpadpadot at eskwela. Nagpadpadot ako mati kurso. Agpadpadot ako mati time. Di kang kanayon ako mga kitkitag sa salita kuy-kuyog. Takayat mo kastat mong pasamak. Kahit ko Tapno magwardyahan ka. Sabi ko manas ka nga gwardyahan nak. Katsika. Gwardyahan ka kumamet. Vanessa at na panagtalik ko ka. Kadete tiga po na no aping sanak nga gamak. Awan pulos ti panagamak ko. Nga baka no adda sa bali nga kakuyog mo. Baka no adda sa bali nga kada-date mo. Awan ka nagdeta. Gapot adda panagtalik ko ka. Kan gapot to jak to arami din deta. So nga ron. Kachika. Adda ka di pa nagtalik mo kanya? Nagtalik ka ka. Pues. No nagtalik ka kanya. Ikatamtan niya man na panagatap mo. Ikasanon no, deta nga rod. Awang matgayang panagtalik mo kanya. Kasanunno. Gusto tiramidin ta. Siyak timang tawag kang gay tibigat. Namnamay nga di ka man disturbo. Idinto na siya ka man timang tawag kanya ti lunch break. Saan dumat man ang timanam. Mabaling nga siya ka, uno siyak ti tumawag. Kumusta? Gawid kan? Ori siya, gawid ak maten. Sige, ingat. Kasi lang. Saan nga madamati klase, madamati panagbasbasa ti libro, saan nga oras ti parang tumawag ka, text ka. Di ka, baka disturbo ka. Nagbali na kang gawin nga disturbo. Una ta disturbo na nga ron. Siga man, titawagak no madamat klase, saan ka kading madisturbo? Okay lang anya. Di rumuharak, tapos nagsarita ta. Kasanong ti panagbasam, ti panagdangig mo ka nagidi lecture. No madama ka ko mga ag-lecture, madama ka ko mga agsaksakar, agsusurat, titawagan ka. Di ka madisturbo? Okay lang, basta siya ka. Susapoy. No madiga kanyak da di tulag, no kung di mo kahit da di tulag, bahala ka. Mayata, tawagan ng tibigat, tawagan ka ti aldaw, tinawag na ti malam. Kasta nga rin tinapasamak Manong Nemy si murutak ti schedule ti pa nagtinawag mi. Every weekend Manong Nemy nga kita kami. Ingganal pas ti first year college. Idadda kami ni ti second year college Manong Nemy nagbaluwen. Saan nga tumawag kanya ti bigat? Siya akong tumawag kang kuhana. Sorry, awan load ko. Load? Isungasan ka natawagan. Kapag nga di ka aglod ngamin. Siya tumawag Manong Nemy ti aldaw. Saan nga sumungbat? Ag tinawag kam ti malem Manong Nemy, siya ba nang timawag mo na? Diyak pa nagawid, ada pa panak. Sino ka duwam? Dugi di classmate ko. Babae, lalaki. Ada babae, ada lalaki. Ada pa panami. Kapag nga di na kong itugot.
Api ko mangitugot ka. Di nakitugot, tapno adawayayo, kanita sa baling nga babae. Makadisturbo ka eh. Ano? Hindi pa lang nga agan-ano sakyan ka. Tinasat-sapa lang kat kulop ta pa lang, agsinatan. Ano? Isina na. Kasi nakatangtangan ti ulom eh. Saan nga makaaw-awat? Awang panagtalik mo kanya. Kaslita, ada pa panami. Iba kang magandang sumurot ka? Di ka mabain? Ibain na. O, kita sa bali man sa umon. Para lain ka na kami na ito eh. Hanggang mairamraman. Para nagbasa mi. Di ka susapoy. Basta sinatan. Sige, bye. Rico. Hello, Rico. Rico! Siyempre, Manong Nemy, saan ko mailibak kay ni Mama. Tiga sa saad ko. Ada problema, Vanessa? Second year college ka pa lang. Ano problema? Ni Rico. Insina na ako ni Rico. Inarakop na ni Mama, Manong Nemy, kat imarakop akmet. Naging narakop kami. Kat pinarubusak, di ba nagsangit ko. Binarubusak, Manong Nemy, nga nagarubos di tiluak. Gapo kiniayat. Agsangsangit ang. Daytoy ti ko nami kang kaidi. Idi pudnom ka na kami kani papang mo, nga da boyfriend mo. Tinaludsod mi kang kaidi. Sigurado ka kali nga talagang ipatpatig na ka ni Rico. Uwan ko nam. Itangarod. Apay nga isina na ka. Disturbo ka no. Disturbo ka. Uwan. Gabota. Tumawag ka sa nga oras na natawag. Ang mamata. Ada ka di ba nagtalik mo iti boyfriend mo? Ikasan no mama no. Dagay man sa bali. Kasan no. Imagbaga na nga awan nga madamat. Kasan no. Sungarod. Kasan no. Kahit na sawan nga awan ti pa nagtalik mo kang kuana. Ti ayat. Kat masapol nga datras ti tungkal maysa. Dahil ti maysa akang runaan nga ramen. Ti makirelasyon. At pa nagtalik. Iti tunggal maysa kada kayo. Kas kada kami kinipapang mo. Urean niya ti bagbagada. Urean niya ti makitkita. Urean niya ti papapanan na. Basta ipakada na kanyak. Awan pulos ti panagamak ko. Awan pulos ti anyaman nga panagduwa-duwak. Awan tinasakit para kanyak. Gapot ta adda panagtalik ko kinipapang mo. Kas tamat kanyak kang kuana. Adda panagtalik na kanyak. Iso nga, saan nga nasaya at relasyon no awan ti panagtalik ti tunggal may sakada kayo. Awan panagtalik mo, iso nga, kasya ti napasama. Awan sa bali aking basol no saan nga sika. Sika ti aking basol. Kastoy gayam kinunak tinakam kumanong nasakit. Umuna panakasugat ti pusok manong karing-karik nga sana kun nga agayan. Awan ti sabali nga ramidek no saan nga magi-concentrate iti panagbasak. Napukaw nga roden Manong Nemy ti komunikasyon mi kini Rico. No addaw masadag nga lalaki kat madlaw kong agpropose Manong Nemy isnabag. Nagraduaran ni Manong June. Kastama ta si marunong nga naggraduar ni Manong Richard. Kat nagsarunudan nga agpamilya. Graduate nga agmaten Manong Nemy. Kat manen, saan latawat nga agsarday da papaki ni Mama amang magbaga kaniyak. O ana itatimarik naman ak. Laglagi pa ma. Napintas mo ta napadasa mo tita saktan. Tapno adad da nga mong tagsakbay. Laglagi pa yung no dumteng tumanen ti may kadua nga lalaki nga pakariknam ti ayat. Masapol nga adda pa nagtalik mo ken kuana.
Ken siguraduan nga napudno ken ka. Amon anan siya at isuna. No anya ti kinatao na. Tapno di kasta, at saan kantuang agsagaba. Nagraduar ako Manong Nemy na irwar ko ti board ko kat kastawa ti ragsak ko tamay sa akon nga registered nurse. Nagtrabaho ak Manong Nemy ti private hospital. Aging ga Manong Nemy nga naprobaranen ti aplikasyon ko ang nagtrabaho ti may sa nga government hospital. Siyempre Manong Nemy sa anggulat na matamaliklikan nga adu kita admirer ko. Text, tawag dito, tawag dita, imis nabak matida. Nagbaling na ka na islam. Tadjagayatin nga maulit pa Manong Nemy tinapasama kanyak idi atak ti high school kanadaki ti college. Iti may sa nga party Manong Nemy matendaran mi kada papa, mama, ken siyak. Dito yakas lang nasulat dagiti bukal ti matak idi makitak ti may sa nga lalaki. Wow, naggwapo. No apikit ngamin nga mahilig akiti gwapo. Dagiti mata na Manong Nemy kasla makalaglag panti ako nada. Numuna ta siya ti matmatan nakit kitaan. Imadang mas asdeg kanyak, Diyos ko. Kasto ni man ti panagkulibatog ti pusok. Nakarkaro ita ti panaka-inlove ko. Ngem idi adda ti high school Manong Nemy. Nagro na din ni Dagtimek. Wow, bariton voice. Parang DJ Manong Nemy. Sa ideyawat ng titakulap na Manong Nemy, dahita, nagbarang naglamuyot titakulap na. E naman muna ti bagina Manong Nemy. E so daytoy ni Manuel. Nakiktuta kinibaga nga may isang doktor. Hindi, adang nga 30 mon, no may isa ka doktor. Ewan pa nabitak lang. Iti lang napalabos nga, bulan nga, remorte resulta. Iti pa nag-take ko ti board. Kinapod nun orisan ko pang inerwar. Adan bukod biya klinik, ta doktor ni papa. Doktora pa ni mama. Pamilya kam ni doktor. Stagayam. Napindas ta do doktor na. Tas ano nga naskan pa nga may hospital da no. Agiin nagas dalatan, di ba? Taada private clinic mi di balay. Empleyado ka kiti government hospital. Sinulsud na no, inutuyak ng trabaho imbaga. Ay. Sa Jahay Clown yun, San Fernando Regional. Kabakbakasyon ko. Baglagid din tayo mayak, kareto nga party kat mama mo ka, Vanessa. Mabalin ka hanto o may pasyarin di balayo? Di kahit na sawan, doktor, o may ka, agpasyar o may na Carmen. Tama. Kasano no, agree di girlfriend mo. Nadana kiti di girlfriend, iti adak pala ti college. Naiidiagin na dayo kami. Naglipat na tinisuna. Nasaktanak. Nagbatbato na kayam. Adamat idinayat ko. Nasaktanak. Wow. Nagamaam mo. Tagpadbata ka nasaktan. Ano nga tatagbalin nga resulta na? Siguro. Kensal lang siguro. Nadigat sigurado. Nga si ka kensyak tagkatuluyan. Nga ta? Gabot na mariknak. Itapala mariknak. Saan ko narikna na ito di first love ko? Ngam si ka? Ano isang sangay ti mariknak para kang ka Vanessa? Because I really love you. I love you so much. Inaramnak nga rod Manong Nemy ni Dr. Manuel. Kat syempre no umay dito balay, inyam amok kang kuwana da papake ni mama. Imbaga kang kuwana Manong Nemy nga talukam nga kakabsat, siyak tinaudi at dan asawa dagiti duwa kakabsat ko. Nga puro professional da nga nagkaasawa. Nga dan duwa nga putot ni Manong John at damatan may isa nga putot ni Manong Richard. Manong Nemy, inawis nakmet idibalay da. Inyam amunak met kadagit naganak kang kuwana nga doktor kan doktora.
Isote na una Manong Nemy ni Manuel kat siyempre duwa nga babae di kiti adyan na nursing da ngagpadpada nga kastan tumat iti ituloy da nga adalen agmedi ag-enroll da kanong tumat agadaltan tumat iti kina medisina. Awanin ti sa pulek Manong Nemy iti parang welcome kanyak dagiti naganak kini Manuel. Kat siyempre dito ti muna ngayon amok nagdandamagak ti may papan kanakwala kat awan punos ti negative nga may bagada nga nasya at nga pamilya tinagtaudan ni Manuel Manong. Siyempre sana ka basta nagdarasudos ang mga kunak no mapasamak manin iti panakasugat ti puso. Malagip ko Manong Nemy di bagbagada papaki ni mama trust dadati kang runaan ti panagtalek ko kinkwana. Well kasta iti pinanunod ko agtalek ak kinkwana kabot na mamatiak nga talagang siyak ti para kinkwana siyak met wano isumet ti para kanya. Naging ka Manong Nemy nga kalbasan tinasurok nga makatawen nga nagharem ni Manuel kaniyak inaklun kun ti panagayat naman. Gat kastaon na tiraksak na. Yan ore nakla na arakop Manong Nemy ti panangaklun kun kang kuwan. Nga ore na inagkanen nga namalan aninanam dagiti lips ko. Ar-aramidin mo iti kini Rico iti agkiss ag lips to lips. Gim sabali ita. Madlaw ko Manong Nemy kan mariknak talaga nga adda na pudno nga ayat nga naibudi ka dagiti arakop kan agek ni Manuel kaniya. Agastamat Manong Nemy iti papahay ko nga bales ken ko ana. I love you. I really love you. I love you so much, Vanessa. Kahit ko nga iti kamon kapitan nga panawin agkalaysata. Nagalisto mo ten kahit nga minda mapaki ni mama nga madaanan ti apo ko kahit ni malakayan akong siyempre. Sige gusto ko na kahit gumanten tapno mabadasak mo ten dek pamilya diagbalin nga ina kahit gumanten diagbalin nga ina Dr. Manuel sa eging gadim tengan day tangal daw kahit kastaon itiragsak ko. Makita kami tiragsak da papaki ni mama ta makita da tiragsak no ragsak ko nga inaudi ken kakaiso nga babae nga anak da. Naragsak da agsipod ta mamati ada anaragsaka. Naragsak da kabot tapat da Manong Nemy anaragsak tumet ti bangunon mi nga pamilya kini Manuel. Paay ko siyempre ti kinabirhen ko iti asawa iti dumtengen ti muna nga rabi. Kadadamanen Manong Nemy ti panangipatag na kanu kanyak agsipod ta na panagnikan na abirginak. Wen napanagkailak nga mangibaga nga may saka virgin. Nadan kami Manong Nemy ti kamukbukodan nga balay nga nayasdag iti family house da nayasdag siyempre iti private clinic nga nasken nga asikasuhan na nagtransparent Manong Nemy dito lawag takayat ko Manong Nemy nga sangkam nga ginadayo tapno di kasta kita adalat ta isuna adak madlat ta nadan kami Manong Nemy ti talong anak kani Dr. Manuel naragsakmet Manong Nemy ti pamilya dagiti duwa kakabsat ko. Balagi kam amin nga nagkaasawa da kami nga kakabsat. Kanawangatan ti kararagsakan nga naganak ko na dapapaki ni mama nusan nga suda. Kaputa awan tinayaw-awan amay sa kada kami nga talong nga kakabsat. When nabintas na imbaligyan iti panangibangon mi iti pamilya mi. Kaya daw dawat mi asapi ko ma tagtultuloy daytoy nga pintas nga urnos daragsak kanatal na ay nga pamilyami kini Manuel. Ket kasta nga ro tinapasamak Manong. Ti pamilya ni Manong John awan polas ti damag mi nga problema da. Kabata talagang pinpinatagdang nga asawa
na disiplina mo at dagitan nagda. Kastamat ten ti pamilya ni Manong Richard. Kastamat kada kami kini Manuel. Kada itaon na iti bagbagad na papaki ni Mama. Yes. Nagbalik kami kada mamang mo. Ni Mamang iyo. Gapat na makita mi nga talaga. Nga, perfect ti binangon nyo pamilya. Naragsak kami nga pumusay no kas pagadigan na dumtengin. Ma, pa, napipigsakay pa ilanga. Iso nga mo pagdanagan nyo, Rita. Damot kad kadwayo dya balay. Kan kang kanayon kami na sumarungkar. At dakam to nga kakabsat. Nga makaamu ka na kayo. Nga mga sikaso. Nung tundumtengin talaga. Iti panangipulang yun. Iti biyagyo. Congratulations ka na kayo pa, ma. And thank you. Nakasaysayat kayo nga naganak. Agsipot na nagbaling kami nga nasayad. Nga anak yun. Manong, awan tinagbaling nga problema mi ti asawak. Tada pa nagtalik ko kinkuana. As tamat ti panagtalik na kanya. Kansan na pulos nga inaramid Manong Nemy ti nagkarelasyon ti sabali nga babae. Kastamat kanyak, siyempre, nanaruna. Kastamat ti kinaurnos, digiti pamilya, digiti kakabsat ko. Dito nga ron ti pakasarita ak Manong, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangibasa, kanang tadbihag ka rito pakasaritaan, kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liliwa, kan pagsarmingan ti bihag, kadagiti padag nga nagbuya, kan nagdengeg, more power to your program, and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, Vanessa, Itilawag City. Thank you mat kang Vanessa. Tingga pa nang isurat. Iti true to life love story. Kada kayo nga sang kapamilya. Thank you mat kada kitay nagdangag ka nagbuya. Ito na to hindi paghahim nyo ni Manong nyo Nemy Ruiz. Mga iba't bati akong tinembang oras kada kayami nga sa kapada. Babay na po.